Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dihormati sekalian, marilah kita bersama-sama merenungkan sejenak. Apa yang kita mesti renungkan dalam hidup ini tidak lain dan tidak bukan merenungkan kehidupan generasi yang akan datang. Saya merasakan dengan sedikit pengalaman, saya mengadakan jelajah seluruh negara daripada Johor sampai ke Perlis, Sabah sampai ke Sarawak. Saya lihat di antara perkara yang menyayat hati saya, yang menyentuh jiwa saya, ialah keadaan remaja ketika ini. Saya dapati remaja kita, terutamanya remaja Melayu, remaja Islam, tenggelam dalam satu bentuk kehidupan yang tidak menampakkan bahawa mereka ada hala tuju dalam kehidupan, bahawa mereka ada matlamat dalam kehidupan, bahawa mereka ada objektif dalam kehidupan, bahawa mereka ada sesuatu yang nak dicapai dalam kehidupan. Terumbang-ambinglah mereka. Yang malam terumbang-ambing, yang siang terumbang-ambing. Mereka ke sekolah, mereka tidak berniat untuk belajar dan akhirnya sampai ke bilik darjah. Mereka tidak bersedia menerima pelajaran dan pengajian yang diberikan oleh guru-guru mereka. Mereka pergi ke tempat kerja, begitu juga. Mata, hati mereka bukan berada di tempat kerja. Hanya jasad saja berada di tempat kerja. Mereka pergi ke sana kemari sebenarnya, menghabiskan masa kalau kita lihat berpoya-poya. Kadang-kadang mereka berpoya-poya dalam suasana yang tidak terbatas antara laki-laki dengan perempuan, antara batas-batas agama, batas-batas akhlak, batas-batas sosial, batas-batas adat susila. Sebahagiannya sudah tidak ada lagi dalam kehidupan mereka. Nak katakan mereka ini barat, mereka sebenarnya orang timur, tapi fikir mereka fikir barat, cara hidup barat, pandangan mereka pandangan barat. Yang inilah yang perlu dikikis dengan renungan pada pagi yang mulia ini, pada hari yang mulia ini, insya-Allah. Mari kita bersama-sama mengingatkan anak-anak kita, bukan ini caranya untuk meneruskan kehidupan. Sayang di kalangan anak remaja yang umur 14 tahun sampai kepada 35 tahun misalnya, berada dalam keadaan terumbang-ambing. Mereka adalah resource yang pertama sebenarnya dalam mana-mana negara dalam dunia. Mereka lah yang sepatutnya paling produktif. Mereka lah yang sepatutnya menjadi tenaga penyumbang utama kepada pembangunan negara atau nation building. Para penonton yang dihormati sekalian, saudara ada anak, ingatkan anak-anak. Saudara ada jiran tetangga, ingatkan jiran tetangga. Saudara sebagian daripada masyarakat, ingatkan anggota masyarakat. Saudara sebagai anggota daripada rakyat negeri, ingatkan pemimpin negeri. Saudara sebagai anggota rakyat dalam sebuah negara, ingatkan pimpinan negara. Dan bagi saudara sebagian daripada umat, ingatkan peneraju-peneraju umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para penonton yang hormati sekalian, saya ada sedikit pengalaman, ada sedikit ilmu, sedikit sangat ilmu yang nak dikongsi bersama-sama dengan saudara. Saya telah menulis banyak buku sebenarnya. Hampir 20 tajuk saya telah tulis mengenai remaja, mengenai para pelajar, sama ada pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, sampailah ke universiti. Termasuklah remaja-remaja yang telah meninggalkan bangku sekolah. Saudara, banyak dalam buku itu saya meninggalkan pesan-pesan. Banyak dalam buku itu saya meninggalkan resepi-resepi untuk diikuti. Banyak dalam buku itu saya meninggalkan tips-tips sebenarnya yang boleh diikuti oleh para remaja untuk menentukan supaya hidup mereka terarah, supaya hidup mereka ada matlamat, supaya hidup mereka ada tujuan, supaya hidup mereka ada objektif. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya saya ingin menyebutkan, marilah kita bersama-sama renung ke depan dan renung semula ke belakang. Sebagai ayah, kena mainkan peranan. Sebagai ibu, kena mainkan peranan. Sebagai ketua keluarga, memainkan peranan. Sebagai ketua masyarakat, kena mainkan peranan. Peranan yang kita mesti mainkan, yang pertama, peranannya ialah menasihatkan. Berilah nasihat kepada anak-anak. Pagi beri nasihat waktu pagi, petang beri nasihat waktu petang. Sama ada laki-laki, sama ada perempuan, sama ada kecil, sama ada besar, sama ada yang pre-remaja ataupun di alam remaja atau post-remaja. Bagilah mereka sedikit pesanan, sedikit advice, sedikit nasihat untuk mereka jadikan sebagai panduan dalam kehidupan mereka. Nombor 2, bukan saja nasihat, tunjukkan satu contoh kepada mereka. Ayah yang memberi contoh, ibu yang memberi contoh. Contoh yang paling dekat bukan guru di sekolah. Contoh yang paling dekat bukan rakan sepermainan. Contoh yang paling dekat bukan pimpinan negeri, pimpinan negara. Contoh yang paling dekat ialah ibu dan ayah yang merupakan ketua-ketua di rumah tangga itu. Berikan contoh yang terbaik. Dan yang akhirnya, yang ketiga, tidak lain dan tidak bukan,
layanlah anak remaja dengan layanan yang sempurna. Layanlah anak remaja dengan layanan yang penuh dengan kemesraan. Layanlah anak remaja itu dengan penuh kasih sayang. Layanlah dengan anak remaja itu dengan penuh empati. Empati artinya kita faham masalahnya, kita bersama-sama dengan dia menghadapi masalah itu. Dengan ini insya-Allah, dengan hubungan yang komunikatif yang lebih baik, dengan hubungan yang lebih mesra dengan mereka, insya-Allah saya merasakan bukan saja mereka, bersama-sama dengan ibu dan ayah, mari kita bertaup tangan, mari kita menyambung pemikiran kita, mari kita menyambung langkah-langkah kita untuk bersama-sama menempuh kehidupan dunia ini, insya-Allah kepada kehidupan yang Allah sayang kepada kita, yang Allah redha kepada kita, dan kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebut dalam Al-Quran yang pendeknya, radhiyallahu anhum wa radu'an, Allah redha kepada mereka dan mereka redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqul qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.